В российском Донецке суд рассматривает дело Надежды Савченко. Ростовский суд начал рассматривать по существу дело украинской летчицы еще на прошлой неделе. Она заявила о намерении давать показания на детекторе лжи, однако ей отказали. Савченко обвиняют в убийстве двух российских телевизионщиков. Ей грозит до 25 лет заключения. В зале суда присутствовала мать Надежды Савченко, Мария. Перед началом слушания она вышла на одиночный пикет в поддержку дочери, передает Радио «Свобода». Когда она была маленькая, да, комашку, когда я была так за, задушила ногой, так она начала плакать. Мама, это ж комашка, она живая, не, пла, не души ее. Это живое. І я ніколи не, не повірю, що Надя вбила тих журналістів, вбивала ще других. Я, наприклад, согласна зараз положити голову до колодки, нехай мені одрубають голову, і я не на це согласна. Хай мені одрубають голову, що Надя не вбивала тих журналістів.